pawlpi kuan phut a, pawlpi a phut dinginah Topa inah kua teng zang hiam? Hello, The Answer page paninah khatvei ong muak kik ung ei. Tutung i gen ding pen ahih leh Tapidaw pawlpi kum 100 paninah kum 121 kikalah thupiang teng kum 100 cianginah episode khat cih bang daninah i gen to dinga, tua teng bukpi i gen ma-inah pawlpi i a mai-ah gen ding thu, Jesu i pawlpi pian ma-ah gen thu pawlkhat tuninah gen ding hi hang. Pawlpi kuan phut a, pawlpi a phut dinginah Topa inah kua teng zang hiam cih pen hih i thugenna inah ong dawng ding hi. Pawlpi, Khristian pawlpi tawh kisai i gen tak cianginah, Khristian pawlpi pen hua thuciam lui hun pek pan a kipat cil pek panah a kizom to hi. Ahi zonginah en Jesu paninah i gen ding hi. Topa Jesu inah leitungah a sep ding khempeuh a zawh khit tak cianginah thokik khininah Jesu le a nungzuite leitungah kithuah khawminah, an ne tui dawn khawminah, thuhilhnate nei-inah thu tampite na vaikhak hi. Thu um mi 500 val bang tawh kithuah khawminah thute na vaikhak a, a nunung penpenah Khristian khempeuh i bullet mahmah hi. Bang na vaikhak hiam cih leh Mate lian 28na ah, 19, 20nate ah, note pai kawikawi unla, leitung mi khempeuh keima i nungzuite suaksak inah, cih bang daninah Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tui na phum un cih pen i tel mahmah le thupisak penpen sawlpina i cih Lai Siangtho sungah i ciapteh thu ahi a. Ahi zong hih pen sawlpina masa hi loinah hih pen a gah ding ahi hi. Hih pen i sepkhiat ding hi a, hih hong semsak ding, hih a bul ding, a engine ding ahih leh sawlpina masa ahi hi. Sawlpina masa pen Sawltak a lian 1 a neu 4na ah limtakinah kimu inah, Kha Siangtho na ngah masiah uh Jerusalem paninah paikhia kei un. Paikhia kei unla Kha Siangtho ngak un. Tua Kha Siangtho note tung hong tung ding hi ci hi. Bang hiam cih leh mawtaw khat a body bangzah tan a hoih zong engine om kei leh pai thei lo hi. A paipih pen a engine hi a, vanleng i cihte a lenpih a engine hi in, meileng tembawte a paisak a engine hi a, inn khat a hoih mahmah sam hang, nek ding dawn ding a lim pente a om sam hang, a inn sunga a mite le a mihingte lungtang ki-itna a engine lem lo inah ki-itna om kei leh a nuam lo hi lel hi. Tua ahih maninah hih sawlpina nihna ahi i limgen mahmah, pai unla leitung mun tuamtuamah pai un, ka nungzuite suaksak un a cih pen ahih leh, tua pen sawlpina nihna hi zaw a, tuni i gen pen sawlpina khatna hi hi. Tua sawlpina khatna pen bang hiam cih leh Kha Siangtho na na ngak un. Bang hang cih leh Kha Siangtho lo tawh tua leitung mun tuamtuamah pai a, leitung mun tuamtuamte ah mite Topa Jesu nungzui suaksak ding cih pen mihing tha tawh hi zo lo ahih manin, Topa Jesu in nungzui thu um mite kiangah hah takinah, hoih takinah, sih kam vaikhakinah na vaikha ngaungau hi. Jerusalem nusia kei un, paikhia nai kei un, Kha Siangtho na ngak phot un ci hi. Bang hiam cih leh tua Kha Siangtho tha lo tawh mihingte in kisem zo lo hi. Tua Kha Siangtho tha lo tawh sem hi lehang zong limited, a kantat nei mahmah hi. Tua a kantat a nei mahmah mihing hihna tawh i sep ciamciam teng nangawn zong eimau hih theihna, eimau hanciamna kisa kha dinga, Pasian minthang loinah i lungsimte kiliansak lel ding ahih maninah tua Kha Siangtho kisam hi ci hi. Tua Kha Siangtho hong tun ciangin ci, Sawltak a lian 1 a neu 8na sungah, note tungah tua Kha Siangtho hong tun tak cianginah vangliatna na ngah ding uh hi ci. Amen. Tua vangliatna inah bang ding hiam cih leh, dena a gen Mate lian 28na sungah leitung mun khempeuh ah mite nungzui suahsak zawh nading vangliatna Topa Kha Siangtho hong pia ding hi ci hi. Tua Kha Siangtho note tung tun tak cianginah vangliatna bang ading hiam cih leh Jerusalem paninah Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong donginah note inah keima tecite na hi zo ding uh hi ci ahi ve. Tua Kha Siangtho lo tawh ama teci kisuak zo lo hi. Tua ahih maninah tua Topa Kha Siangtho pen bang nin hong tung takpi hiam cih leh Jesu genkholhsa a om mah bangin a ngak mite tungah Mihing zang a val bang tungah i Topa Jesu in Kha Siangtho na ngak un ci hi napi in, mihing zang a val bangin ah a vekin na ngak lo a, 120te in upper room i cih inn dei tungah Topa Kha Siangtho lungkia lo takin ah na ngak teutau a, ahi zongin 380 valte a tunna lam kithei lo hi. Tua ahih manin Pentecost ni-in Topa Kha Siangtho hong kibua in ah, Kha Siangtho hong kibuak tak ciangin tua a tam lo, a hang a lungkia lo Topa Kha Siangtho a ngak 120te tungah nasia takin ah hong kibua in ah, tua ni-in ah tua kim a om mite in ah lamdang sa in ah gamlum ngeingai ahih manin a delh tak uh ciangin mite in zukham hi peuh na ci lel uh a. Ahi zongin ah Peter ding to in ah a lau penpen, a lau thei penpen pa, pilna sang pen a nei pa zong hi kei ve aw. Ahi zongin Topa Kha Siangtho, Topa Pasian, i Topa Jesu i a gen na ngak un a cih, amau a ding a deihsak mahmah hih lo tawh na sem thei kei nuteh a cih ngeungau tua Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah nungzuite khempeuh le tua a ngak mi khempeuh le Peter tung mahmah nasia takin na hong semin, Peter hong ding to in, hi lo hi, ka sanggamte aw, lawm le gualte aw, tu-in zingsang nai 9 sat pan hi. Kuamah in zingtung in ah zu a dawn kei hi. Tuni-in kamsangpa Joel genkholh mah bangin Kha Siangtho hong kibua hi ci-in ah teci hong pangin ah, na thah lum uh Jesu tu-in thokik in van kah khin ta, Kha Siangtho hong kibua hi a cih mawk tak ciangin tua Kha Siangtho vangliatna hangin tampi gen man zong hi lo, gen siam man zong hi lo, Kha Siangtho in ah a lungtang uh khel ahih manin mihing 3000 val tua ni-in ah piangthak in ah tui kiphum hi ci mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah piangthak in ah tui kiphum in ah mi tampite in ah Jesu kiang zuan kik ahih manin tua ni pen pawlpi a suahkhiat ni, pawlpi birthday cih bang dan in ah na kiciamteh hi. Tua ahih leh dena i dotna nih, pawlpi kuan phut hiam, kua zangin phut hiam cih pen, pawlpi pen Kha Siangtho phuh ahi hi. Mihing khatpeuh i phuh hi lo hi. Kha Siangtho hong tunsuk ciangin tua pawlpi kilam ahih manin ah a phut pen Kha Siangtho hi. A zat pen kua hiam cih leh Pasian Kha Siangtho a ngak mite hi a zat. Pasian in a pil penpen hi tuan lo, a hat penpen hi tuan lo, a siam penpen hi tuan lo. Ama Kha Siangtho a ngak mite, Kha Siangtho ngahte, Kha Siangtho neite zangin ah pawlpi phut hi ci-in ah Lai Siangtho in ciantakin ah hong gen hi. Tua Kha Siangtho na ngah uh, na neih uh tak ciangin ci ahi ve. Jerusalem khuasung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong dongah teci na hi ding uh hi ci. Hih lai munah i Topa Jesu in a vaikhak laitakin ah Jerusalem khuasung le Judea gam sung a gen ciangin ah okay mahmah ding hi. Ahi zongin ah Samaria a cih tak ciang le leimong dongah a cih tak ciangin hong khum nawn khol lo ding hi. Bang hang hiam cih leh hih hun laitakin ah gam amau khan mah pekin ah Solomon i tapa Rehoboam in ah gam a uk tak ciangin ah leilu lam gam le leitaw lam gam ci-in ah Israel gam hong kikhen in ah a lu lam pen Israel kici-in a taw lam pen Judea, Judah gam kici-in ah a nuai lamah gam nih Judah le Benjamin in ah amau gam khat in ah na ding in ah a tung lam minam 10 teng gam khat ding hi. A tung lam na i khuapi pen koi san hiam cih leh Samaria i cihna khuapi hi a, tua Samaria khuapi le Samaria gamte in ah, Israel gamte in ah Israel Pasian, Abraham, Isaac, Jacob Pasian Yahweh zong bia in leitung pasian tuamtuamte zong tawh meh a, amau bek kiteng loin thu um lo mi, milim bia mite zong tawh kiteng in ah kisawh nianuai in ah a omte ahih manin ah a ki-Judah mi sak mahmah, minam dangte tawh a kiteng lo, minam dangte biakna a bia lote adingin ah tua minam a sanggamte veve uh hang tua sawmte, a sanggam 10 minam teng pen muneu mahmah in kihhuai a sak mahmah, a khua na leng uh lampi a phiatpak, paipak nading, totpak nadinga a deih loh mite ahi hi. Ahi zongin tua Topa Kha Siangtho hong tun tak ciangin Jerusalem khuasung cihte eimau ading mahmah, nangmah mimal ading mahmah in phattuamna hi in, tua Kha Siangtho hong tun takteh nangmah mimal mahmah hong lam hi cihna hi. A nihna ah Jerusalem panin ah koi ah pai hiam cih leh Judea, amah tawh kisai, amah eng nina cin, amah kim le paam cihna hi. Kha Siangtho hong tun takteh en phattuamna ngah in, i innkuanpihte in zong phattuamna ngah in, i pawlpi in phattuamna ngah in, i khuaitui in phattuamna ngah in, i mimal, i minam in ah phattuamna ngah in ah, i gam i lei in ah phattuamna ngah hi. Tua pen Kha Siangtho mante i nasep hi. Kha Siangtho kha man a nei mite i nuntakna tua dan kimu ding hi. Tua teng tawh man lo in ah Samaria ci a etthawh mahmah uh, a neu et mahmah uh, kihuai a sak mahmah mite veina tua Kha Siangtho in na guan hi. Kihuai a sak mahmah mite a dingin ah khitui luangin kap thei ta. Kihuai a sak mahmah mite a dingin ah a nuntakna, a pilna, siamnate pia in ah mission sep theih nading thahatna pen Kha Siangtho in pia hi mawk hi. A tawpna, leimong dongah ci. Mihing zongah a sim nop lo Gentile mi a kici, Samaria mi bek hi lo maw, Gentile mi a cih pen a sanggamte uh zong hi lo. Pasian nei lo, thukham nei lo, a ut peuhpeuh milim bia a tuat mite a dinga teci hi ding ci mawk ahi ve. Amau ut hileh bel maw, Jerusalem le Judea gam sung teng khawng hileh lungkim ding ahi ve. Ahi hang Topa Kha Siangtho in tua ciang hi lo. Ama ut dana a nungta hi nawn lo. Ama ut dana Pasian nasem hi nawn loin Topa utna sungah amah kihawlsak, a hawl taktak, enzen taktak Kha Siangtho hita cihna hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah hih lai munah Kha Siangtho a ngah mite nuntakna pen ama ding phattuamna om, a innkuan, a pawlpi, khua le tui, gam le minam le midangte a ding, leitung bup a dingin ah phattuamna om hi ci Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah, tua Kha Siangtho in ah teci hisak ding, kuate tungah, a it mite tungah, a it loh mite tungah, a muhdah mite tungah, a muhdah loh mite tungah, a galte a ding na lengah limpha hi ding cih hi to mawk ahi ve. Leimong dongah teci, teci a cihna munah, Kawlpau in ah martyr i cih, Pasian upna hanga, martyrdom mate, Pasian upna hanga sihna, thahna, gawngtanna, hallupna thuak ding ahih leh zong thuak gamna ahi ve. Teci a cih laimal pen martyrdom tawh hong paikhiatna kibang hi na. Tua ahih manin ah Kha Siangtho i tungah hong tun ciang ei a ding kinungta nawn lo, ama a dingah kinungta ta. Thuman a ding ahih nak leh nuntakna piak leh zong phamawh sa lo. Kei met peuh leng, kei nuamsa peuh leng, kei hau peuh leng, kei a ding buaina om kei peuh leh phamawh kei e cih hi nawn lo. Tua Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah Pasian a ding ahih nak leh, mi tamzaw phattuam nading a ahih nak leh, thuman thu ahih nak leh, ken ka suplawh zongin sup hi cih lungtang tua Kha Siangtho hong guang a, tua Kha Siangtho in ah a pawlpi in, nate innkuan khat i kitotna tam luaina, eimau mah a man pen, a pil pen, a siam pen in ah a kituat minamte ahih manin ah i kitangsap penpen tua Topa Kha Siangtho mah hi ding hi. Kha Siangtho mah bekin ah hong lemtuah zo ding a, Kha Siangtho mah bekin ah lungsim man hong pia zo ding a, Kha Siangtho mah bekin ah i Samaria mite, i Gentile mite hong itsak zo ding a, i Samaria mite, i Gentile mite ading hong nungtasak zo ding a, thuman adingin hong dingtangsak ngam ding a, mi tampi phattuam nading ahih nak leh kiphalna hong om ding a, thuman thutang le Topa minthan nading ahih nak leh ken ka suplawh zongin phamawh kei cih nuntakna pen tua Topa Kha Siangtho mah bekin hong pia zo ding ahih manin ah, hong pia thei ding ahih manin ah, tua Topa Kha Siangtho a thakin ah mun pian i nuntaknate tua Topa Kha Siangtho kimakaihsakin, i mimal nuntakna ahi zongin, i innkuan nuntakna ahi zongin, sumzon paizonna ah, Pasian nasepna ah ahi zongin, pawlpi, innkuan, minam kipawlna khat peuhpeuh ahi zongin, i gam makaihna ahi zongin ah tua Topa Kha Siangtho mah kimakaihsak ding hi hang. Bang hiam cih leh tua Topa Kha Siangtho makaihna lo tawh i hih theihna kiciangtan ahih manin. Tua ahih manin ah Kha Siangtho kimakaihsak a, na mimal nuntakna, na innkuan nuntakna, na hihna khat peuhpeuh ah tua Kha Siangtho, Pentecost ni a hong kibua Kha Siangtho, ei panin ah, Jerusalem panin ah leimong dong phattuamna a pia ding Kha Siangtho, nang panin ah mi tampite ading thupha a hong suaksak ding Kha Siangtho, a thakin ah nang le na innkuan sungah hong kibua henla, a thakin ah ama i ompihna, makaihna le limpha suahzawh nadinga thahatna, pilna, tunglam pana hong pai pilnate tawh hong tuam ta hen ci-in ah tuni-in ah a thakin ah thupha kipia in ah i thugenna a khup hi hang. Mimal kim adingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen.